Kad moj prah tvorče mirno pređe u grumen gline, užežene, tad neće više biti međe. Između tebe i između mene. Kad svrši ropstvo, dva načela, duha i tela, zla i dobra, pašće tad uza svih počela, u zadnjoj berbi koju obrah, i postajući bezobličan na povratku svom starom putu, tebi ću biti opet sličan i prvom danu i minutu. Noseću u šaci pregrš sunca, u zenicama neba komad, sići će najzad sa vrhunca taj astralni i večni nomad. Taj astralni i večni nomad, kao u sjaju novog dana, dirnuta krilom vetra blaga, grančica mirte zanjihana, ne ostavivši nigde traga.